Eliminatorio pa Mundial 2014 ta continua diabierna 11 di october. E partido Colombia contra Chile na Barranquilla ta sold out. Colombia tin 26 punto, ta su clasificacion contra Chile cu tin 24 punto. Chile cu victoria tambe ta clasifica. Colombia a cuminsa su preparacion cu mayoria di 27 hungador cu awor yama pa entrenador Peckerman. Diabierna ta un dia crucial pa e ekipo cu ta aspira pa bay Mundial, aunke cu ta falta un fecha mas cu dia 5 di october. Studiante di IPA, aki tambe, a organisa Kids Athletics como parti di nan estudio. Studiante di 3 aña na IPA, cu cooperacion di studiante di 2 aña y prome aña, a organisa 2 dia di Kids Athletics. E prome a tuma luga na Norden Compleho Deportivo Frans Figueroa y di dos, na Stadion Guillermo Próspero Trinidad. Ayera nos tabata na Frans Figueroa, el a bay tremendo. Mi por bisa cu mi mes a bay wak esey, mi coleganan tambe di tercer aña. Nan a organisa, el a bay tremendo mucho, m'a wak muchanan gosa. Nan a sinti nan asina feliz ora cu nan a caba cu nan ta triunfante, nan por a participa den deporte y sinti cu di berdad nan a logra. Anto, esey ta importante pa un mucha. Anto, esey ta loke nos tambe kier pa muchanan experiencia awe. Cu awe nan tambe sinti, cu nan tambe ta logra, cu deporte ta algo alegre, no solamente pa salud, mas tambe pa alegria cu ta trece. Si. Esaki na mayoria ta mucha di 7, 8 aña, no? Exacto, nan ta mucha di tweede klas, inderdaad, e ora ta 7, 8. Y ta mustra chikito, pero nan por hopi. Dus no laga e edad gaña nos, nan por hopi. Un manera diferente, nan ta siña kico ta poco di atletismo, no? Na un manera mas facil, nan ta siña kico ta encera atletismo. Nos tin, en berdad, tres categoria di atletismo, di cual nos ta ofrece muchanan, y den cada categoria nos tin tres wega. Anto, nos tin e coremento, esey ta un di categorianan, nos tin e tira, ta un di categorianan, y nos tin e bulamento. Anto, nos tin tres categoria, cu den tres categoria tin un wega. Y otro juffrouw, nan ta studiantenan cu ta rond aki tambe di prome, di 2 of di 3 aña? E studiantenan cu ta aki un gran parti ta di tercer aña tambe. Pero nos tin hopi voluntario, nos tin varios voluntario cu ta di prome aña y segundo aña tambe na IPA. Cu cual nan tambe yuda nos awe, e experiencia tambe pa nan, no? So, no lubida cu esaki ta un evento cu ta anual, no? Kiermen tur aña nan tambe ta yega na beurt, no? Awe nan yuda nos, mas ya no sa pa nan. Y con juffrouw mi a maki mi, studiante? Increibel, e ta encera hopi organisacion. Mi ta kere hopi hende no ta pensa cu hopi organisacion e ta, pero ora cu bo ta akinan, bo ta wak muchanan, bo ta bisa esey ta lo mas e parti mas importante. Como studiante, ta gosa cu muchanan tambe, ta sinti un energia extra pa yuda muchanan? Exacto. Bo mester bini, no duna bini cana cu muchanan, no pone anima nan, motiva nan. Paso abo ta nan inspiracion, nan motivacion. Dus ora bo ta cana cu nan rond, no cana mene slap asina cu no, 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 bam bam bam, bo por, un rond mata, asina bo ta yega y asina nan tambe ta yega. Bastante contento cu nan? Oh, tremendo. Mi ta contento, mi ta wak muchanan feliz. Anto, esey ta loke ta haci nos futuro maestro hopi feliz. Un pabien na tur alumnonan di IPA, di eerste, tweede y derde. Dat is aña cu ta studiando. E tremendo trabou cu nan a haci, tanto djaweps como djabièrnè, cu muchanan aki cu Kids Athletics.